Nanga ngiu sila no kala ya kea o eke koe fo i mai. Ama wana kukongi vai aso ka ikasi ma eka ngoe la fo mai. Ka fa ama vai songi aku songi mai ma ese bye bye. Ako le masinga ao oe Teresa ua ese lau vibe. Movili ak ile kaya po ai li kai kai. I am reply mai ile leva ole po uang ole good night. Moa e winga ngei mea kinga ma yolo ufai ai. Koe fo i mai ngei Mamuo elele Kai fai ngaka Ue mama aku lava Oki walelela Aluloa Awese aisea Wasili ailo kalinga Rekama fukanga Oke ofo ilole alofa Iyo maka Ma e fai mai ike fa amai kai me okele if you're right Ole mafua anga kongole likeli sama o musukele ai Posta kuwa o story nga ono maka maka ekele feel like Fai mai nga ke pisi ai over ai kusunga nga ke online Hey, kai fai nga ka Ue mama aku lava Okay, walelela Aluloa Amoise aisea Wasili ailo kalinga Le kama fukanga Oke ofo Inole alofa Iyo maka Kelisa Ofenga yelo mafaufa Ke fai aku anga yesa uvisa O leva nga ulele ako kakfafsa nga yesi e kala mo sa o mai ako la mele kupu ile vale Afa yo sisi o kele ke ya ika o kala sa o mai Mai lolo fefa kali kali ya kwa kele ang o mai Umakula o lofa o la umalo si umakula o life Ua o wilongi Eke lelele Kai fai ngaka Waile fama ongi lava Okay walele fa Soifua Aise aise Wasili aino kalinga Le kama fukanga Oke ofo Ilole alofa Iyo maka Aise aise Wasili aino kalinga Le kama fukanga Oke ofo Ilole alofa Iyo maka
sinau whaafianga sui whiwhiloi le rivahengo le Aoauli te tala tuai le tātou mafutanga i le onga tutonunga le mua le rifo I vaiaso le masino me le o tātou Aouli e lona sofitu ma lo le soifu maua ma le langi e baba tālo siolo maruia lo tātou o tano tono ni sila Samoa ma le lalo langi antoa I la vacina ia matiute ma whaiva lo filiba e pihora ka pāti e lo o topa ia malo o toma malu. Malo atu le talenga ia te tia pēo na ia le toma tanga mai le tau na lila. Se ia uri mai fo I stengpeli ma atu le o tātou ma tai le tau au na Fofogamua le Fofogamua la woli ma Fofogamua. Se ia uri le July 5 le fiafiana nei. Au ki la ni fa malu malu mai winga o le tau ni siu tangi o le te vai atu. Rangi atu le manava lele manuka. O le sulu mātungo fia mai le la. O le uteva ia to le take off mai va lele anga I le moli manuka winga sa mai o samianga I le mele I fungokan yang fa solo mai le rungo le mo o la wa ai mamaonga le ye ngi va ngo le Aoauli ya ma lo le fa ma lo le tawa tai wa afa le riva yaso o mai o lua o mai o tou ia malatou ia o fa pengara ngi yo lang ia o tanto I lanto o manto malako la talo siola o maua ia le malo sifo ia wale tutuina o ainga no wa fio anga e kale siema fa la putonga ia mala tanto malo I New Zealand atoi foi ia mala malo I Samoa ma ni siola tutua e malo o ia tudu o lo no pia ia ia ma tautua ai tau malele I lo tātou wha sino manga I Samoa o le na tau mafutai mele futelenga ia tia mai le tulahiva se uli me fo stemele ma wantu ia to ai mele sunga la o ia te vai mele futua ia na tasha vai loa I le tau na leila ia lo mai kako au kue so e po o angi vovonga o le asolulu la tau o le asofitu o le rima sina o ai foi o me le votanto iai e afo e la tana le fie fai atu stemir fai atu la ia le se me motautia o le na ono tula I mai e te tasio a onga e tutonu o au ki lani nei e le mautele atu lava malatatu o ofisa nei ia le a onga le a e le mena tautupu mei le a fia nafi te le loa la i be fai atu le temi nei be fai atu le temi vole le wala tala tena o ngar whanau e uila ia le a fai aku pēla ukala o le tala nei o lo I lunga o le TV tas a New Zealand o le tala e whapea o le tamai titi eiva tausanga le matua na whapea lea o na tonu I lona mawhauwha o le a fai o na matua e savali atu na o ia le whale le temi atu wai lea aonga I le aso le ana nafi o le ngō le aonga o le Rowendale Primary School Rowendale School I marurewa e le mau te le antulava malatanto ofisa Peita e iei fo I se tangata le mawhauwhau ma le ano ua laki na te le I mawhai o na ave se ina sia tamititi a o sa vali atu iaianga I lo lantu ainga I le tu uaio a onga I le aso nafi manatua o le nau whea tu amtanga o le folsanga le iawo o le teimi mua lea ua whaatanga I e matua ia lea tamai titipo o si ala tamba na o le iwa tausanga le matua e sa vali atu na o ia mai lea onga I le la tau fale I manure walava ia ai ua laki fa mai le tala ua laki le vave atu iai o tangata sa iai I lea onga ai o matua foi ia wauri umai tu uantu I lea onga le alentari fa mai tutu mamau mai ma vava ai mai e le temi savani atu I le la tau fale I wafa pena wingo mene o tamiti ko le valu I was fulu a makanga whaari meo la ko fingalo I antanto ua peia o ka ko fuere no la ko whanga winske ai o te whaafutai le alo fo le tua ele I pa le po muasu al tangata le na tamu whai e whai ele o le teimo mo fo le rei o tupu mai ele whaafitauli rei tono o New Zealand a le wha mai le tala o le tangata o le olo sa ilia nei e leo ona o lona tauma whai e ave sia wha malo si sia tamai titi na o le iwa tausanga mai I lunga o le awala I le alu ese mai e le aonga Rowendale School I le Aoauli nafi ia ua ova ve whai atu le tala lea
ina nei te ia o naila vei o tonu le lisilia o le sa vali mai o fana ile fale ile taimi tu waia onga fa mai le fa mtalanga le sunga le pule le onga o lo o manuia le tamititi o le fo ia le wantu ile so ile onga ai wala ngona le fa no ona o le alia e mai fo i o le neia tu ai ngā amionga i tu tonu o au kilani i sautanei a o la toa onga o le matua i saonga le mulava o le fo i sa whaalia ia whirangalo o mātua o le tamititi mai peona u whaalia le teimi o sola o le teimi mua le nei ua le tutu o isa tasio i la ua i lunga o le awala tele e whaatali mai ia le aluanto si ala tamai iwa tausanga i le tu waioa onga ia e ui na whaanono ia le tala a u te whaafitai e le ai se whaalawelawe mātu iana tūlai mai a wā ana whaapea e avel tangata lea sia tamititi o londa winga e o mali temine e le nganta o le mawhatia o le tamititi a o le mawhatia antuai o mātua a o le mawhatia antuai o le aonga o na ainga o nai o na tei o lai ia lona afianga pe ana whaapea e tupu mai le pe lea i le Aoauli nafi o lona winga ia tati antu o tafa e pule stafu nei le la o lona sa ai afi o lewu to ia e mai fo i lunga i to inga mio fa van lea whaapea se tu la wala o tu mole fi le vai ngo la venga ile tu tu mantaliga su mo venga vai inga ma venga malolo ia la ngai tau e tahua ona o afiai na ia tanto walo ia ma tanto fana a felane ma sanin savria tu fana tu ola onga ia i se sil fale la me kele la ai o e le o ki ia se sil la afuilet a fai wa mountele ia va isa wila kiki va isa uri vi kiki ba ia ia ai a wane i o tanto tamala a me se la vai fana which ia le wai ulava ina o ile iva tausanga a o le la vai tau feltanga e ave whaama losi. E male vaengalo na lua. E to avalu i le ato na whaama lua lia. E se whainga malanga se pas i le dai awa na leila. I le pitu nu o papakura. I le joe kuanta le iwa i le tai au. Whamaile whaam talanga leo. O le pas. Alua atu ale pas i pomula. Ioe. Pa nguki umarki o kilo le pas. Ala ai tula. O le mea la le ta ua mai i ele ofisio leo. E to a valu i lato, o le na a whaia o lato siaki le no whanga le na tula i mai ele wha lave. Ina ua soa ele pasi le la. E to tolu na awi lato le i whale mai i miro moa, to a lua ma a fia i manu anga tunga. Ia male to tasi e le ta ahati ngā ina tele ia ona manu anga. O le whaamutalang, ele o sausi tala. Pe o le ale mafua anga. Ua wantu ai le pasi. Ma so ale la au ala ke le aurake. Ia po le mena tau ano le pasi se tangata po sta vale. Ia po o le mea ua iei se mea ua tau wha le tonu wai le ave pasi. Ia po o le alava. O le mea ringa. Ere ia ola iei ia se wha matalanga fo ile le mai a tātou tala. Ele rivaenga o le awot. Ia e pale alunga pea. Ia lau tau mafa po lau me tau sam. Ua mamaki ngai mea. Ea, o fuala au ngai re ingu. Ia, umaro ingu whakas. Ingu whakas ia kua malau ea ringa. Fea ona o ava tu sitawi mo o etina be a o mafufau ilo walofa ua o ilo ailela telefainga tamatinga iala na etaua samai etele solo muli ina ia o la mai be a fai
Se a se isi mea o te mana o iai Pe a whai e ai se tina Se a se mea na te le i au mai Ua o manuia Ona o oe O oe o lo ufa a moe moe Pe a whai o iai lo tina Amuia oe Tanga taua tina e maiolo tatou ainga Lou loto telefina wile ba o male sami ia so uma Loa lofa maia i mato na sua malie ai lo la polonga Lou na una ta o ola ile sa olotonga Pe a whai i ai se tina Se a se isi mea o te mana o iai Pe a whai i ai se tina Se a se mea na te le i au mai Ua o manuia Ona o O oe o lo ufa a moe moe Pe a whai o iai lo tina A muia oe Soleanga O te mai tawina pea lo talo to atasi Ma o loi mata Misi taimi ua o ufa bai bai Walangona lo upala ai E te fusia uma e fa amalo se mai E a whai e ai se tina Se a se isi mea o te mana o iai E a whai e ai se tina Se a se mea na te le i au mai Ua o manuia Ona o oe O oe o lo ufa a moe moe Pe a whai o iai lo tina A muia oe Pe a whai e ai se tina Se a se isi mea o te mana o iai Pe a whai e ai se tina Se a se mea na te le i au mai Ua o manuia Ona o oe O oe o lo ufa a moe moe Pe a whai o iai lo tina A muia oe Pe a whai o iai lo tina A muia oe Fofogamua ole Nato Brothers ilani fo I vaeng o le Aoauli malapese pe a whai e se tina ioe Ea ele ngantaimba male fale ioe E ngau le tanga mea E visu ia I mai I e wha malama
e susu ia I mai kawa o ngō fōa, a masai le ia laulau, o sui mai le ia laulau, le anga le me voi le kua ipo, o sui mai kambaranga, ia, amu ia I lantou, o le soi fuatina, ma olo o lantou tausi to tono New Zealand, au Australia, ia, toa I fo I Samoa, ia, mu ia fo I tātou ua wha I langi le fōlau ngā nai o tātou tina, matua a ora ngainga e maua mai se mea tā ua ma se mea o ngā. Lea se mea o ngā nei te matatuai. Upu a le lau matua, I taimia o soifua. Ia so lau ka whanonka. Whamaranga la lomango. Ua umanga maa mili foile. Kusa a kongi mai le la awerea. Ka ngolo malo kuele ala foile le ai whai māturinga. Ale me whea kua laukala. O ka kaire angara kōti. Ai ka ino voi wingi a ka ko aula ka pi pe mawata sao or ka kai sola. Ea, ma kuri na ia rewa ki ngare kōti. Ea nga ngofolole I lana whamai. E ki wawa ai. Kwa e loa le mole me ka ole ki ngā le whalonka. Pea whailau whang. Yo. Se, o uru keru whapaketi. Yo. Aka le lo makua ma awo ya nga o le la o fai fana o fai ai e sa on kana lo makua e ki ngar me ya ngo ko fa ko foi le ye I le ka lo kwa ne ka sil lo makua nga fa a ka ya o ko e o lo foi ko o langar me nga ka o fai ai nga e pe o nga foi mai ai ya ka usanga fanga I o la ko ya Karo si o lai ko mau si la finge a lofa. Le anga la maa fuka ngengi usira ka ilo I euskari e po inga ilo akwa nga me lai fai o. Ai karo si o kawa nge ilo nga finga. Ia male pula mai o maka o ngai ka mai. Ya tala vantu I lave yao le maa futa mai le rivaingo le Aoauli. Marcelina Brown, SK Crates. Le usoya kasi ano sa nele male o finga alwenga. Ia si to ino mekele misio. Ia na walu ile vayas oi lei na vela booking na matanga le vayas so ni fa ile pepa le warrant to la table o sto inala in afa in kia afa Afrika yo organ ko fi ku sun mon ku ko sa o la ku la ia o ku lo mo fa va le ko o ki ki ronga ku soli se o le mai ko pon fa ka va le saure le faling singia saure le angor ki misai momo so le pia ko faling singia fu I Samoa e fa io le pai o pachi du morga ava o lu mole o le kampangi o ko kongura ko io le faling singia so le e uli fa solo ako ya o langa samba oe e si o e lango kong o wa kura la songa fu o kumo wa fa pe so le se pia wa e se faling singia le o le mani o mga vali o mako kongole o le simba le pole fonole o le farkavari o faf o le ai o mangira pisima ka vale ia sa pai I ko kongole valenginha so le o manka ka o mai lunga me fingarbe e o so mai le favorga ka fa mai kia mano ele fa sa mo mai o langa fa ingiri si mai fa perka ngia mai absolutely o le valenginha le going mai yo Soli, esser ko nga kulanga le wo ye le ba ngia. Le anga le mea le mama e male ku mama e se le baka ngofi. Ale me le le fenga e lo se kulo. Ia. Ma sang yengi so ka ko. Le mea pa e po pa ia. Yo, asala la wa ya le la pisi fa sala la wa ya. Wa ko ya malango e lango ia. Lo ko ko chali. Ia ri so le ri or ki unga o la faling singa. Yo. Ya fa maila. O longa kari. Chalu con or koris. Fa ola le minga no con la ko. Merkala no nga. Singas furkas ka sang fa sorry. Winchi. Ona fu ina me nga fa. Wa ya lui fu ko. Melang kala ya. La kali ilo ko. Melang kala ya. Ya orang ngau ngau lawan sering. Mer kupe vafi.
Ia ai le no va venga pidi mai kua le pakua. Ia manu akwa i roi ko kongo foi lele. Ia or koris. Ia wa mtei no le ma futa milisi. E tu tonu o tātou to ese. Ia le nei vai tau o le tausanga. Ia ma le nei foi vai tau o le soifuanga. Ma lo le soifua maua ma le rangi e maba. O a mai o tau. Ia o lo moli tātou sanga tu pea. Ia lo tātou o tro. Ia iei sao ngā le anga. Ia tu tonu ina toi ti mata i le upenga. Ia mala o kala muri ngā whenkoing. Whenkoing. O le ane pia ua kua inga e rika ia. Va pia ua fiku suru mo kupu o kausang. O le kemingi o le vali a kanga kau kingi lima ma vange fo le si kulo. Mo walu ke au kongo swimming pool. Ia mo walu ke tan solo yo. Merkana ko inkero. O ke le lopo au me fai pia ungo forfan. O fa koi kere mi fie ma fuko loma ko fa mai. Malaysia mea o fa o e se toe ina e se lo tomai ma e poto. Au e ki ngofo o mirfane wa va venga e sprek. Talavanti yan tua sao. Male a ingale mam to bai Brisbane Australia fa wina Daniel. Male a ingai papa toi Siliana. O le fo I fa tasi mai le ya Aoauli su Samoa. Vinci se manu lungia. Junior Lima le Field Rubber Limited. I dai mahanga drive le mahuto me le tanto polokalame. Sina panti ave soli. Cecilia fa Italia le loa. Anto fo ilama haidei o vaenga. Te prora molitano yo elu va befo I penesa ai soli. Ma fau vasiv. Io fa massive fa talo vanti ya to le vaenga le Aoauli. Ia ar karangar ko inga. Fa mai. E nei lopo anga me ngofol fale fa. Sili sa me fengalwa. Ka. Ai re bi ma fuko lomo. Mai ole sianga masana por iva sul paseng. Olo sawi. Olo le fia ngofol fale o ke fa longo lomo ku. Tangi lea o ina le manongi o funga au e o le whaai e Samoa o tama whanau nei ti o le toia ina pepo a patita oto I lo nanga sa tausi Samoa wana o e lava I la lula mi tele o whanga tama tua whale le papa uma whale le moana e uina e matiba ai tau ma whai lava
talonu atuna mafatai lo la lo faiva o se faiva tapua ia le me amori e manuia tawina ia e mana tualo atunu pele male tapua inga ia polo tino e mala mala maong mata Fofogamua na o le tofaya fiu semo le tofunga le rivangola o le pese o whaegoina whaivain tāpua ia e male manuia. Ia e sa le iarga kala. Ai awane e whamoe na o lo wama si wai alo lo wangata. Te mata tuai le tala le to ina na whailan tama whainga luenga. O le makua kingo le iarga ka ia sola. Whaima maso raka. Ka je ma vo kupo ra ka ioe ia o vai fu siu songari kai peor kingo ka le so fa ya lo pati falanico ya so ala ia la ngol te mini o la wo so i fu ia i fola ia pe la wo tau fu le tau fa mo ia le mena fola middle more ma tu mo ia kan telina tali mali ma lo so i fu a mi te le Taylor fantasy mai nai me le pone Australia. Maria le sin tavai nai sini. E mo se uso ya Pastor Carl Yoka Skelton. Male ainga I nai sini. Ja, mo ko saungi mo le masinga fo. Mo ko seki mai mo le state of art. Ja, ele se me foi o so I lunga se suka po se koko mo lunga se. Ia wa po le amale aga ko vivesi koinga. E mangu malo a kamaka. Ia wai peka alo pere kano ai a piki ola e mawalanga sele. Tala vantu na ya Camilo Aoauli nai sini Australia. E wa te le ma to mele di vai ngola ulela tanto wo. Ile polo kalamele dei o fai ngoina. Ole lu I tau mo e ma mo tanto mo. Nei tau po le nei foi aso. Fia fai tauina ele tala la apostolo Paulo le kalesi e kolose. Tau pe tolu ron fai pas furmar tolu, fai mai. Ia fe faa pale ai, ma ia fe faa mangalo ai o tou. Pe a fai wanga le angaina setas. Faa pe ona faa mangalo mai ke riso ia te o tou. Ia faa pe a foi o tou. Ia. Forgive one another if anyone has a complaint against another. O le whamarosi po o le ruitau mo e. O le awala e te loto whamangalo hoi. E le aise me siri o ngā kāua. E mawhawhoi kākou le meo le lok whamangalo. Nei reo le upure vai mai. E whaapei o na whamangalo mai ke riso. O lauanga sala, ma lauanga sala. O lau sori tū la fono, ma lau sori tū la fono, ma lau sori tū la fono. I rumor si le whangale atua. E rei mwhai se whai whiau se pero wheka se apos kolo. Po se whaunde o se ekalesia po se minsi. O ngā wha mainga, le ai. Na whaia mea uma e le toto pa ia o Yesu Keriso. Mela le whai mai ei. I au tātou loto wha maangalo. E wha apei o na wha maangalo mai Keriso ia te tātou.
Pekele pela ikiki. Ia mo pe o lo fa mangalo. Langa o le loko le fa mangalo. O se au penga o fa ngar ki apolo. Kale pe ainga. Kale pe mafukanga. Kale pe fainga malo. Kale pe le ngofo le lei. A o le loto fa mangalo. E mamai me umai o tātou loto. E le lei ei me umai tātou te whaia. E le nei la aso, fe au matiute, a ise singa le fi ngafi, po le kai au, po anga po. E ia ki oe, le loto fa mangalo. Ono le soa fo Yesu. Amen. Ora bese o ingo ina whamangaloa o soane eri matanga ono ma lele fuali mo le rivaingo la Aoauli tolu tua ile por kalamida ole lu itamo o ma mo itanto umalawa ile ri Aoauli ole a sululu te silvia o ele me bito silina mali ele bele ole whamangaloa tu wa a ele whamangaloa tu o erganga piko sirinkinga inga le loko mareanga ngamare mafufa a wafo e o lala vai sa o lokor kanga ka le anga mai ante oi yo e java vai ante lava o lala vai a pe ava penga o la wasala mo monil tangantana yo e ke vai a kwala o la e alu fia nga ye fa yanga yeme
Masi itia antua ilunga lona te mau ainga ma lona tangata. Aole alava ka ki whapengi i lava. Aki ngua i lava. Ma kiri i lava nga a makankau mangumi mai fwoi lele lumo le muau. Eoi, leanga vui o le kere o wha amanga roa. Wow. O le winga nga o la ka ika wha makala inga. O le lui tamo e ma. Wha amanga lo, ai pule e pe wha angalo pe no. Oh no. No fight tili me ane yengo ngolo mai. Oh no. Oh no. E afua mai maunga me sao falongo ai. E afua mai fo I maunga le pule la o ai. Ai afua mai oile bele mena o momo o ai. E pe ofisanga o le savili ma mea e tutupu ai. Au le alofa na o alofa nei. Awai le ai lava se so tu salilo la le lei. Le la au tu tasi pe o le funga arasi wa ma e le matalasi o yo ta o wa tasi. O le wala fo ina lo manongi baby. Wa ta so ni manu fe ai fo le meli wa wa tolo la o mai le pongi sa wa ta o fi e ma fo le lei ma fala. Na o fi to fo le matango fi ma salo ai wa ngalo sunga le fai ngo fi wa o wi lo le nei e ai le pelu ma ai e tu fa matala o le tu mai. Wala vai o pule oe la o pele pete musu. Awa le fua e te lulu e leto e fua mai. Le fua e te lulu e valea I lo ulu. Se savini angi mai ta umai. Oh no. Se he de bosse te, ngau le kufi siri o le ma fau fau, pi I ama kia o e poke wha a kau kau, o mo o bia se fuala au, o mai kalamanga se walu, se ko ai mangaku, whainga kawa e alu, e ku umai o au, o umi o le miki le ma whai o ngā whawhangu, ka ika wawa lea, fi maua o se ea, fi maua se suinga o lea, lofa wha a pea, o lo au le lei ua a lea ma mika mikanga, pei o se mori ua susulu mai le ava, se wha whea o mai o ele pele, pela pe ma sele, whai kikiri mahawa, kafi e se ai umaleanga, e ku mangi le lei, ka le lawa sisila I le kele o ma se, lilo I le langi, mo se fe sosoangi, e maua mai le kali pe ai afu ma e kangi, le ei se whai ka o ngā whamala mala ma, whai mai ti o lofa ngei, o lofa ngā, aia. Se savini angi mai ta umai. Oh no. In this update, soon-to-be Deputy Prime Minister David Seymour's welcoming a lower figure than expected for the unemployment rate. The jobless rate stayed unchanged in the March quarter at 5.1. Forecasts had expected it to rise to about 5.3%. Seymour says this is good news, but there is still work to do. And you'll see the government making hard choices throughout this budget in order to make sure that the government takes a smaller slice of the pie and there's more for the private sector to create the jobs that New Zealanders need. Labour's leader is hitting out at the government using urgency to pass legislation, skipping select committee scrutiny. A law to lift the threshold for gender discrimination pay equity claims and extinguish claims underway is likely to pass today after only being announced yesterday. Chris Hipkins says this government is the only one in history to use urgency for most policy changes. The management of law changes has been so haphazard. This one, no one knew about it until yesterday afternoon, and now suddenly it's about to become the law. That's a terrible process.
Notorious murderer Mark Lundy has walked free from prison after 23 years behind bars. Lundy was twice convicted of murdering his wife Christine and 7-year-old daughter Amber in their Palmerston North home in 2000. The 66-year-old always maintained his innocence. Lundy's release is subject to extensive conditions, including a ban on contacting the media and using social media, including dating sites. A suppression order prevents the publication of where Lundy will live and who he'll live with. And fears reduced opening hours at Dunedin's busiest after-hours clinic will strain the hospital ED. Dunedin Urgent Doctors is opening for 1 hour less every day for the foreseeable future because of a lack of resources. The clinic will turn patients away early if demand is too high. City GP owner Dr. Adrian Hines is worried about the impact on the hospital. That's news. In sport, Sam Darry has re-signed with the Blues on a 3-year extension until the end of the 2028 Super Rugby season. The currently injured Cantabrian linked up with the Blues in 2021, but will remain with his home province for the MPC. He was asked whether the Crusaders were considered as an option. Don't be silly, mate. Don't be silly. No, I love it here. They've been awesome to me. Really embraced me. It's being a Cantabrian. I thought I might get a wee bit of a frosty reception up here, but everyone's welcomed me with open arms. Inter Milan are into the Champions League football decider. The 2023 runners-up have beaten Barcelona 4-3 on the night and 7-6 on aggregate in their semi-final. That is sport. I'm Raylene Ramsey. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. Go, go, how low can you go? How low, how low can you go? How low can you go? How low can you go? How low can you go?
Tayanti ya leo lua yali ya isha huch mo tanto telefon ya usofu ya tuli tamailing tulai lua mo tanto telefon ling ada Samoa maya leo lua yali fan televan 29 Hastings Ruben Saitas Asopis Yosefu wa Mutelea Emma Mira Minarita mo nanulema putomai ile tanto tutua le ringaingola uli California o tingi Mantaali Maruia telefinga malolonga o le rifo i vahenga le fiafi musika sui fifiloi au e fianga ye mga wenga tutu ma faiva lo filima o le ria solua e daia toto i Amerika Hawaii ma Amerika Samoa ala solulu ya mantole in the forward march Alin, alun
So if you belong in the radio Samoa, the divine or Aoauli, time New Year, Jalofa, Posita, Samoa. Ayaw wala awingan.
Hey, ho, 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 ho. O te ofu au ianto e bea whaitele I sa mai ma e le lue mai. E le tanto musika nana tu fansi e le sunga ia DJ JR. Ea olo tu fansi e le te leo mau fantunga. Whaafianga o Siva Samoa. Awale te tolo ino o iau ngā ruenga tūte ma whaivalo filima. E le ni fo I vango la woli whaatala whantuai. E nai mongo alapati. Ale mafuka maisha usole ya Bernie. Yoi. Aisha mea lofa la sauntina. Yoi. Elangan tila tam niwia. Ale isa besi. Alongo winga. Ole ale fuise tene. Ai ale kongu voor besi. Ua makua ale kongu de kengi. Is it a king? Is it a make out with a chain? What if you chain? O mai peka ko e feka ko ngana winga ye fianga ye. Le dik vai ngola wuli fa malo to so young bros. Alof ye ke fo bagal winga le dia so lunu la so le tup. Te no le meu te fan no ai la wa ya ko lungai. O kango ka ko di se pesio le sang tama. Masalo aki. Pe ko lu pefa. Ole mele ye ya le tu pautina. Kwa ia ufa ngoa. My happy is go away. My happy is pass away. Ajalo watu ya lino ya male au skula kinga le tanto moli manukau. O kangaka afa kingo au mai. Aile ila ise loi be amingoi mai kamanga. Wala ki foi mo meu ka berka polo la fefe wa ye. Awa uminga savat. Pa wala ngi skula ki ke mawa ko lai mapu e solo. Lai se la so. Va jana van tu skula ki umalava. Malula jolo no fi tai tunga. Il fo ga wenga. Mawa sa officio ngi ya solo. Wala ba ban ko nga ayola santina. Se aumaya o upu oleola e malo si ale aina o etina le sui va aia ole atua sina onei o fa ailongai le asopa akitomo oena e fa amana tuai e sili olea uma Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina o mauta ngase matutonu o aina ya lo pale tua ia mawa lo soiua Sina po o mapatia I makutanga o vala alofa ana esilo na momoli mo o Elena Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Sina aulelei ngawa Sina miolelei Sina Samoa Wasili oi, uche alofa yate oi, mai leta ele, olo ulotoe, olo uola oi, olo ufatu oi, sina uma, o Samoa.
Sina aulelei ngawa. Sina miolelei, sina Samoa. Sina aulelei ngawa. Sina miolelei, sina Samoa. Sina wasili oi, ote alofa yate oi mai leta ele olo ulo toe. Olo uola oi, olo ufatu oi, sina uma o Samoa. Sina aulelei ngawa. Sina miolelei, sina Samoa. Sina aulelei ngawa. Sina miolelei, sina Samoa. Sina aulelei ngawa. Sina miolelei, sina Samoa. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. E toa tele whawhine e a mio le nei la tō. A oe, ua whasilisili oe ai lato uma. Le whānā oe, ua lato mai le aso whapito o tina. O le aso mea lofa mo lo tina, e le aini upo e whaananu ai le alofa o le tina, o le pae ma le Aouli o se ainga, e sili lona tau i pēnina. O le tau vanga le Radio Samoa mo le nei tau sanga, e sa o le lei mam. Tamaiti, po e mai se video a mam a o ia fautua i le tupulanga. Ia 2 minute le umi o na lafo mai lea i le radiosamoa.co.nz/mama. O le a whaia le se i le aso iwa o me i le afo le sulua. O le a maua ese mea lofa fatsa o waa mo le tina o le a inga. E tatala nei loa le awanoa, awa e te fatsu ai. Ia manu ia tele le aso sa o tina uma o le lalolangi. Hei! Au ona ia vea oe pei o isi tangata e manatu maa i le wha iti ngā. Ele na o le inu o le vaiti polo na seki ai lea. A le vave tonga fitia le wha iti ngā. E ono o le tūlanga e maua i le fever rheumatica, ma e le ai lava se tasi. E mana o e o se e pele le nā tūlanga. Aia! Ave loa nei o walo, e whaile siaki le fō mai whale ainga, o le tausi mai le aonga, po le whale talavai, e vave, whaingo o fie, ma le mea sili o na tāua, e le totongia, e mawhai foia na whaile tui o le baisilin, e ki lia atoa ai. Saula ia Samoa, i le nei vai tau o le tau mawhanawhana, ia tausia le leina i o tātou alo ma whanau, whaile siaki, ma whai loa le tongu fitinga. Mo nisi whamatalanga, sa iliana i lunga le social media, Stop Sore Throats, pe asiasi i lunga le upenga ta whailangi, stopsorethroats.nz. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, i o loa e whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa o le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 5 o valu se lau, lua 5. Radio Samoa, tasilima i batolu, amo. Radio Samoa, tasilima i batolu, amo. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on.
Talofa le tatu te do ia ele amatanga fo yo le nei aso ile lofa le tua tatu fa solo atu ile aso tina ia malo lava le soifua manuia ia nai pol kalame lava e fa tau ile tau o tele o tina o le tusi fa ta otos full fal fa ipu mo mua e fa pea e tasi uma fa fine popoto ma tina e lo na fale a le fa fine valea na tele petia ai iona lima o le upu mo oe tina ale aso le nei o le poto e fausia ai le ainga. A whapete silsila leile whata oto Solomona e lua ia tina o loo whaatusa e Solomona. Whe mai o le tina e poto e atia e lona fale ma le tina valea. O le tina valea la e le poto e kangoka lepe longa fale e le tango faulo na fale. E tango fale angalo na fale. Ele o tau tala la ia Solomona i se whaile ka muta, se whawhine ka muta, fo lea whawhale. Ai o le whata oto e whata tau i le tina e loa o na hatia e lona a inga. O le ata la e kai peo le ata, fo leo le peo le ka muta, le whatusa iai. O so se ka muta le lei lama e loa o na whaitau le ata, pe loa ngā muli se ata. A whape muli le ka muta i le ata, mai longa read le ata, kei loa e umae, o se fale matangofi e tele. Whape na fo il maa fale, sa whaitalu nei tau sangale na te ana whainai le a ingon matu, a ingai nai tuanai. Whai ele maa fale. O le ata la, o le ata nga o le setup, o le fale, o le setup na whai il matu a inga, mea mga o whai, ko kongo ma whafo. Ia whai lo le simple house la whai ngofia, ia o asa umala, ka ngolo mata inga whai le ata, ia kangolola ia ave le professional kusiaka kangolola le professor le kusiaka ia faile le fua ia ma ave lo le ata e pasi le akol fale ia uma fonga ma nga ia le fale o so uma langa fa wel fale o so uma la vokialu ia singaluenga ke la tulo wa fa kulkam fa pipi ia le aka ile wall se mea e faiam ki kilo ia ia le mea nga fa ia so uma ke la kulo ile so la fa ngaluenga ke la ki kilo le aka ke vai kula se me ka u ese mai le ka ke ko fai at ka mu te vai tani vai le ka pe ia le ese le ya le fo la si ka mu te sai e fe ku ngai e follow le ka e u me fola o ka se ma ngai o ma fale le vai so e fa pena fo la le ile o langa a fa ale nganga ile fausia ina o ainga e fa pe ona mo mia ele tusiata o ile le ka muta le taiala po le aka e fausia ile fale e whape nā foi, o na mo mia ele taiala, ele tina, e whausia ai a inga. Mana tua ese mene i lua, le meka ole fale ma le a inga, ole house and home, ole fale ma le a inga. E mawhai ona mānaia le fale te no whai, ai oki le a inga. E mawhai ona mānaia le fale te no whai, ai le o se home ele ai se si o manga fa le ainga o yai e la le fa punga pupu fa pertani fa pel manga ia e fa per mai men make houses women make home a fa sa mo fa bea e fau e tane o tamalolo fale ai fau e fa fine mene o ainga o no wenga o le tina ta u tele lo na to finga o le tina e fausia ina si o manga lelei i to tonu o ainga. Si o manga e whape o tina e creating a environment lelei to tonu o ainga. I mele nei o le tina e creating a le file mu to tonu o ainga. Na te fausia ina le alofa i to tonu o ainga. O le wha ngalo to tonu o ainga. O le whiawhatai. O le onosai. O le wha o le lava. E o le kinga a matainga ia mena o langona ia e tatau ona ia i tonu se fale kusa pe manga ia lo fale ai misi ai me kau masi o manga ngai ia o oki la lo fale le o se ainga so o ia la si o manga le lei umalava e fana mai i le tua wa fe mekala kuspai o le matau i le tua o le amatanga lea o le poto. So se tina lava e matau i le tua, maava i le tua, o le mele tua e fai, e au mai e le tua le ata, e fausia ai
lona ainga. So o le poto la lea, po o le whaatatianga e whausia, pui le aka o le whale le ngō whai akuai. O le aka o le poto e au mai le tua, po tai ala, e mo o mia le tina, whausia i le si o manga o lo ainga. E le o le poto whaale lalo langi nei, awa a e maua tina le poko le lalo langi ngai paua ngati whalangolango i whau ai lo ainga. E i u inga le whausia le ainga, a i u inga ele petia lo ainga. So le upu mo e tina, o le poto e ke mo mia e whausia ai ainga o le poto mai le tua. Le tua whaamanuia i tina, fōa i le poto, whaale langi mai e te oe, whausia ai o la tu ainga. Ia o Yesu, amen. Tasi Tato uma Le tama Olo na lofa Ua tato maua Leo ele lalolangi Tato ua tasi Toa tuli Matatalo ile anganga feso soani na te faya itatoma ina iatasi tasile loto Itatoma ina iatasi iatasi Itatoma le tama Olo na lofa Ua tatoma wa Leo ele lalolangi Tato ua tasi Ua tuli Itatoma ina iatasi Tasile loto Tasile fatu
Svolone minuto talo le tula e lua vautain to le sunga il feife au ya pasta la fai le copa. O le Assembly of God I lano I savai mo le tanto polo la menale a rinto le ona mo mia tanto. E ale fofu tua ya mi singa luenga o lo fianga I motina o mahale to singa male fa amautu ino to tonu tanto wainga. Ja, le ja, hoe is het oké, ik heb een lombakua van Samoa, die spookadinga, die spookadinga. Ja, wou ik je niet kan. Ja, olonga leleva, ngaya linga oké, maar ja, kako. Ja, de ben even. En we nou loka wangi mail savit. Ja, kan gore kiki lunga de TV. Ja, je be kiki lunga de speaker. Ja, wij vijf jaar longa de vier, maar vijf jaar per mij. Ja. O mai lo le la ferme ai. Talo va Samoa. Wa ule ne yo kas futialu. A wal sui al ngila wa le kio. A eva mai ina se fudu lima iva kolu. Radio Samoa. Vevela O nisi ne o tanto filing alo tonu mai lo fisolo Radio Samoa le divang lasso wa la volo no sila fio nisi tutua. Ma o nanga la te leo nisi o fa mo e fa tonu wina ile fa unga. O le dei fo I yaso tomu antu I le tanto tusi o le vanfilifili ma le tusi o le songae pe ona masaniai. O ringa lo sau lominga o le tusi o le songae fa tasi ma le lominga o le vanfilifili e maua I fa lupenga o Samoa I sisifo tutuila mamadua o nisi o tala tu o Samoa o la ngā upu o le matafo yo le matai. I le whinga o wha le wanawe pe o wha I poiponga ma liu le o si o singa o ainga ve sila wha inga o paolo o si wha alo alo wha langinga o ikale sia ma le tele o le ngana o wha alo longa e na o le fitu se fulu tala le tau o na o lo visa le Radio Samoa le tolu pan tolu ono Hobble Avenue Marukau e maua tuai ia Saulo Minga. Mori si wha mtalanga vala wane le tato o fisa I teimi whainga luenga I le lua ono lua tasi lima iwa tolu lua ono lua tasi lima iwa tolu petra yane le shop Radio Samoa.co.nz shop Radio Samoa.co.nz e fai mai so oka fa fetai o le siva po le disco tele o le aso sautina e vala aulia uma tina matomitai o Samoa I le fia fa brantuela sautina e mo foi le avro e fai e lo tui o le fulu e mo siaki o le soifua ma loloina motina uma e au noa mase tutongi o le ai fai longa mo le reia mo le la e matango fie o le siva au le lei e marai me alo fa motina o le tauvanga siva pese matoloto e mo le avro e te sa vali fa kuini ai I lunga o le kapeta mumu e pe le mumu o se apu ua pula a fifio mai tanto sisiva ma fia I le aso o le stofi aso neilo no wingo le aso anta e le aso valu me mai le tulai se fulu tai anga I le tasi le Aoauli e fai le Tematariki Clendon Community Hall I Madurewa I le se fulu fitu Palmers Road I Clendon morisi fa mtalanga vala wane le olua ono valu fitu Iva fa olua ono valu fitu Iva fa olua pa taitele o lo seinia e sao antulangi o le tangaloa peni na ifpo pa tunsili o le fale la langa limited. O le sia tato faa silanga mai le fianga o sapu nawa I fale a lili. O le ato tuia le la aumo na la yo pa ia sautua fafafa Samoa mai le taisa masama o le tui manua se ia pa ia le tai ula na whanua e lei se vave na te ngā whatia pe ngā whatauli maina o sa mawhai ngā awa o ta oto a o sei a mai vasa ua mai a o na tuulau pua o le nei whaalinga e whaasino tonu si o mātonu o sa punawa I whale a lili awa le pa ia yalo whanene le malu o toto a wha maupu le loto I whale o manu Samoa e meise si o mātou pitonu o piu o lo suaile swafa fa lupea ala la tai e ma tutua ile no o malamalu ile pitoa ai fa peale lautina laulelei o tasi nei nisi o li mawhaipule o lo tanto nusa awai le tanto mafutanga mua o le au suiela tanto funtanga ile aso tolus funtasi me
i le afo le valu i le taiao. E whaia le lua fantasi Kirkbright Road i Mangele. A wale wha moe e fia wha tonuina le aso luse fulu o le masi le fola masino yuni lua fe lua lima. Ua wha talo sanga i nai si o tātu lu e fiso swani mo le fausi no le whalea onga mo alo matama whanau alo tātu nu. Wha mole mana tua mai saung tai mo se tātu wha malostino e morisi wha mtalanga wha usuta iane i le olua tasi ono tolu ono fa valuiva o lua tasi ono tolu ono fa valuiva fa tayo lo o sainia ia le tato fa silsilanga le na ali ima fai pule ia o si o tato no i sapunawa i falea lili. O le whaasilanga mai le whianga o vaie i sa fata. E whaasilantu i le ava ma le whaaloalo i taua i le maafutanga alo ma tama whanau o le reinu o vaie i sa fata i whapea. O le awhia le tātou maafutanga masani i le astona i nei aso se fulu o me i le tulain tasi i le Aoauli. Whaia le lo whanga masani o le lawa o lutu i mga mau tua tusi Whali Native Place i Mangele. E wala wantu le tātou maafutanga e maise tama whanau a siu tātou nuu i vaie i au kila ni nei e a whiwhia mai tātou whiloai ma tātou nuti mea whaatasi ma whaamau popole maafutanga a siu tātou nuu. Alofangia le tua ia tātou sopo atu iailo o tau soifua ma le mātou ola i le daso tātou whilo iai i lona lofa ma lona angalelei. Morisi whaamtalanga whaamsota ifo ia le teitei fono i le olua tasi tasi o i valima lua valu o lua tasi o i valima lua valu whautaio lo sinia e le laua fono le maafutanga a loma tama whanau le whianga vaie i au kilani nei. Ma le tātou whaalinga muri lewa tono mai le nei fo i vaenga o le Aoauli. Ya wala vai le longo puia li o lo topa ia ma lo o toma malu. Fa si silanga moli tuma lo si umu ta lo ia ia o to sama fainga ta Samoa. Ele papauina fa tupe o tolo fonga pa ia fo i o le tua o tapui po ma vavau tu mau. E malu tapui i le tui ve ai li poi ma tapu malai ele anti po niu. Ma tau te whaatu lau ma sanga whaatu lau wain. O le nei whaasilanga tā ua e whaapito si o mātou i tū mālo si umu. Sa so mua matama, tū umali o male whale lua o tū la whale, o ta i le ua male whale tonu. O ngawhampa a mapaolo e maluain. E tali tonu ia ua mantua le lei lava si a tātou mālo longa, pe a male wha sina ia o le mālo longa. A o le umai o ni ngā luenga te tele. Sa o tau ngā pātiai e toi amatai fo i seisi ngā luenga fiolono. O lewa no tau mai le tusi le kā le si ka toliko i si umu. E tasi lava le lotu lei tutonu o le tu malo. E tālu sanga i nai la tātou maafutanga i ni usila dei. Se fe so soani mo le wha mai eina o le hola le kā le sia. Tali tonu e le te le a e vala a wai. Vala a wai le anganga mawalalo. E fia whaia sa tātou soala upulenga. Mo lea lava wha moe tātou wha tāua lea sao tina umalolo lotu le tai au tātou whonoloa i le fiafi le tu lai wha i le lao tu utula pou i le se fulu lima Emery Avenue i Mangele a fio mai tala au mai usau whirangalo mani o tātou manatu i su i ai se ula moso oi mo le Katolika Roma i si umu tai o lo seinia e to whai ono tupu ola lafi i tu la to whai ono Samuelu Tanuvasa, luanto loa tawita sua, a suao sio whaalongo, po atolo peledanto to whai ono, ma tuu utalai pa tulapo olo, mole tu malo o si umu. O nisi dao tātou whaalinga leo tonu mai le nivaengo le Aoauli wala, vale longu puyeri i o lo tupa ia, malo o tomu malu fo inisio mea le a tutupu nisio wha moe, e wha tonu ina i le wha ungo le niva ia so, ia misi lava, ia le angantu lea i le na fo i vai so fau,
pea mai ala sao tina. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O lewa toi 5 minution, toi 1 minution, tala o le tulai, lua telefon, mai ya leu lua ia li ai shahu. Way now, bada boom, bada bing, that stories of tone, commentator. Too good, no control, I'm a simulator. 651 lion, this collaborator. Someone left hook, coming to my data. East side, P-Town, 5024, click, Creekside, shout out to my brotherhood, I'm homesick. But you know this, you got me singing la la la, ta ta la la la. You so good, I know you fancy a man that is so magnetizing. So fancy with that hook, bamba diddy down. He got me in the feelings in the morning, be with you controlling. Glamour is eye catching me, girl, I'm falling. But it's stalling, still got me singing ta la la ta ta la la la. Woman, those eyes got the fuse all over your face, sticking your body language, cause they feeling the same. I'm put a little closer. Pick up your voice for me, see. Put out the fires, getting hotter up in here. We can't cooperate, come on, you can't disappear. Oh, no, nobody's in the chance, get the right cause you are mine. One and only one in the area. Where no lion, watch it.
me toto. Yeah. E whātalo whātua se whaopoponga le nei o tātou talafau mo le nei tūla mai lo Radio Samoa. I talo tomua, o lo susu e nei leo leo se mata upu na whaato ai atu le lato ofisa le asonga fua. I le tamo whai ai leo se tangata e awe whaamalosi se tamai titi e iwa tau sanga le matua, I whafo atu lavo le aonga Rowendale I Manurewa. E le I manuia tamo whai ngā le na tau a vea le tamai titi, ina uanga I atu nisio matua, e tā ofi whai ngā soritu la fono ale nei tangata. Whamawina reporti ma le One News o se li ina whaia lea ngā yoinga, mana vave lavo na sola ese mai le nofuanga I lana ta avale, ina o maua te matua na tau mwhainga. I se whata noanga ma le ulua onga le aonga Rowendale, ya Carl Vasau, na ia whamao ni ai o lo saunga le mū le tamai titi, ma o lo malolo ina le lei, ma whaatasi atu I ona matua. Ai na whaamatala le ulua onga o lo na whaanoa noanga I le neimata upu, o se taimi mua lava lea ua tuu I ai e mātua o le nei tamai titi, le whaatangana e nati sa vali ai I le whale na oia, peitai, ua whetai ia I ma le nei whaafita Aouli, se manu atu lai ai se whaalawe lave. I le o ato le tamai titi le whale ma whaamatala le mea na tupu I ona mātua, na anga I ai loa tua ao le nei tamai titi le aonga, ma whaafsota I ai loa e whaia onga leo. O lo whaanga solo nei so e ngā leo I le mta upu, ma ua whaamawina ai fo I le whaao popo atu o leo e anga I e petolo, ma mata I tu ina le whaitu, a wā le saunga le mua whana witi ma tangata lau tele. Ua talusanga ina fo I le mamalu lau tele, po o ai se na te si la fia, pe I loa fo I ni whaamtalanga, e tu sai ma le mta upu, ina ia whaafso ta I vave ane le ofiso leo I le numera tasi o 5. Ua whamonia mai nei le ave o le tangi al komisio pisinisi a New Zealand po le Commission of Commerce, whaia whaasanga le company o le Woolworths, New Zealand. Mawe reporti watua ia le komisi le company o le Woolworths, o nai whaapea le moni masao taua o loa le Woolworths o loo whaia mo tangata lau tele, ma ua lato whaia ni whaalawilo tau whaasese. Mai le vaaya le komisi o pisinisi, wasolia le company le nei, le tula fono whewhata wa inga. Ta oi reporti na maua ai ua whaatino fo I molianga whaasanga le Woolworths, ona ua matai tuina lava le maoni, tele o vaenga o supermarketi ale nei company. Ta ua le sui tai fono o le komisi o pisinisi a Anne Callanan, e te tau lava o na tali whaleoloa nei il mata upu walia e mai se I o lato tali atu. Ona ua le au sia ia inga mata iala ua whaatulanga mō nai tangata whaatau. Na maua I reporti le taliane o le Woolworths New Zealand I tua inga ma ua whaamaunia mai ai lo lato ngalulue nei I le mata upu. Ma ua lato whailoa ai fo I le whaatumawina peo lo lato uia, o aia inga mata iala o le whaatino le lei o tau o loa mo tangata whaatau. Inisio tala ua whaamaunia mai I reporti le One News e to avalo ni tangata ua manunua. Ona o se whaalawe na tula I mai le tai au nei, ina o feto ai se pasi ma se la au I Elliot Street I Papakura. Na tula I mai le whaalawe I le toe se 15 minute I le tula I vale tai au nei. Mana whaamawina na nga I ane fisoswani mua le St. John's Ambulance I le tuna tula I ele whaalawe, ma whaatino ai o lato I loilongam soisuenga I nia afianga le pasese o le pasi. Maui reporti ma le One News e to atolu na ave le whale mai I Middlemore, whamawina o le to alua o lo I se tūlanga ti ngā ina, ma le to atasi e manua mitimiti. E to alua na ngai se whale mai la taane mo tonga fitinga, au le isi to alua na tonga fiti ai lava I le nofuanga na tupu ai le whaalawe. Whamawina o le nei pasi e malanga I le vau Papakurama Park Estate, ma ua whailoa ai fo le whaatino o suenga leo I le nofuanga, ma ua whautua ina I le mamalo le atunu o whamalanga ai, ina ia alo fia le anga I atu I le whaitu. Nai whailoa fo le Auckland Transport o lo ngā lulue whaatasi mau au nanga tau whaalawlau whaafua sei, whaapele company o le pasi o Richies, a wale susua ina o le nei mata upu. Ai, ua whailoa fo le whaatonu mo whamalanga inga lau tele le Auckland Transport, le tua atuai o le lato tau au fisoswani mo le mamalu o le pasese sailunga o le pasi, I le taimi na tula I ai le whaalawe. Mai tala muli ua whailoa mai nei, e le whaalapu tonga le International Monetary Fund po le IMF, le solo muli ai I tua o tūlanga I le tupu ma le olo o tamau ainga le Pasifika. Talu ai, le whaatupula ia o a afianga ua iai nei fete ina inga o I tū tau whewhaatawa inga,
Ma ua vavalo ai le whaalaputonga le IMF le pa uma wa lalo, ma whaatu wai lava o na tupu tamao ainga le Pasifika po le GDP. Mai le tolu tesi ma le 1% sa iai le tausanga lua o lua wha, i le tna o le tolu tesi ma le tasi pasene i le tausanga lua o lua 5. Ma wha wa wai lava na whaititia i le lua tesi ma le 5% le tausanga lua o lua ono. Whamawina o Samoa le atunu o le awa aia lava le te leo le afianga o le aiai. Ta ua o le apa mai le iwa tesi ma le 5% o le GDP. Anga i le lua tesi ma le 1% i le tausanga fou. O fiti maniso atu nuu lo maa ua le whaalangulango tele o lato tamau ainga turisi ma tangata staff whao atu. O le apa foi pasene o le CTI o le tamau ainga. Ai o lo whamawina le CTI mawalunga ai o tūlanga e anga e tamau ainga le maa lo Papua New Guinea. Ona o tūlanga i ai le mawalunga o le ngau singa o le aureit tona le atu nuu. Wali potia mai fo i le mātai tuina le IMF. Tūlanga o iai a fianga le tamau ainga o atu nuu o le Pasifika. Ma le lato i loa. O whetena inga nei i le vāo whewhatawa inga e peo nei ai la fonga tutongi. O le a tele na le lifa ai atu nuu i le malo saina mo whewhatawa inga le Pasifika i tausanga o luma nai. O telefona mai lo Radio Samoa mo le nei tū la whaaftai whaafonga mai tau whaasoifua. Tasi limoi vatu, amo. Bounce with that, bounce with that, bounce with that, bounce with that, bounce, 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 bounce with that, bounce with that, DJ.
sira whātuku tuai o le puni alawa a le rivaengo le Aoauli utoilangi na mai le rubber band Samoa mala suai a mauto tasi a suao e tuitolo mo i au ngā luenga tiutu ma whaiva lofi lima e langa tui leo le sauni a tō mātua e piki le whāna wa onga e le tuuai o a onga se teimia leo tō mau o le dawa e whafonga i sau tō tonga o tātou tala le ngana Samoa e peo na whafonga dātu mo tāperina e le fionga ia lulu i li i ai shahuchi le deifo i a woli o la solulu la solo tupu inisio fole whai ngā luenga ia a whai e leo le tō vai a so tō tongi le rei ia antono le mena le utumtumu ia tātou finance ma tātou company e mauai ma meo na no ngā tupe o talavantu ia i lātou umana vole ngā lue tono mei o company finance le nei fwoi vai tau le tau sanga a mahalo ia tūtou ia le wha mahalo losi mahalo fwoi le tau antai ia ma le ono sai fwoi ka kou ia e o e whaime nei o no ngā tupe o le mei tauana e si la fia. A whai oa whautuaina o le company finance. Po o le whale tupe fo. E le ngā whatia. I le taimi nei lau tutongi malau tupe maua. O na toe avantua i tua seisi au no ngā tupe. O longo winga. O ngai a lo whale finance i anto oi. O na fo i a lo whale company. I po le whale tupe. Ia oi. Malau lumanai. E oi. Awa o le mega ki whaalongo ai. Ai misiala pa whapeo le whenga luenga i si Samoa. E whamele whamatanga. Anga se pālangi de wale wangkari. Ia, vai fwira. Ere i se mea whapena. A whai o le tūla whono la ua whamaluina i le temile rei. O le whamele tūla whono. Aua le whaatanga ina oe. E maua sau no ngā tupe. Ia ona o le tūlanga fwile le e te tingai nai mo le lumana. O longo wingara. Aua e kia laku wha visi i ana kampang. Aua nei a lofa mera company i anto e pole finance i anto e. Ma whape atu. Se kau wha umamu mua le isi au whanga e kau kongkong. Yoe. O le mena tau na wha umamu mua pe wha alu i lalo. Le au wha inga. O anta anto no ngā tupen hai e le timine. Whaka e koe kaungango kule e whaisi si mea. Aua o le mea ngā re kupungi a kā kusoli. E re i kai ngā ila le sin no ngā tupe. A le wako e whawha kua i runga ma le sin no ngā tupe. A whiwha o lau whai ngā luenga i ana ialo mo whana. O lau a matafu i na whai ele tala lea. Paulei, a lue whakai kai ngā whaisa ungo ngā kupe. A le whaka a lua wai aso ka runga whai ngā luenga. O lai mau antu le tō. A o le nā ua whai iai. A lue whai tai na whaisa ungo no ngā tupe. O le vesidi. O se a lo whara ngā me ke whai ele whanau. O le awe e o le whaatuita inga lea e alwe whaile no ngā tupe. O na parapala i fo i lea o maka o ingoa o le whana. A o le foto a matale o langa whainga alwenga tono nei anturu. E maso se anturu o la volo o au maua ilo tāntu o turu. Tau wha malo walu e whaimea nao no ngā tupe. E oi, e iai mea o ngā ma mea tāua i o tāntu o langa. E alanga te tau ina whaile no ngā tupe. O le mea lea o ka kope aku o ngā olo fie siau. O wale whao punga saoanga. E alanga e alu songa whai. O ngā olo fie siau. O si o ngā pō ngā la. E re o oere ko ngiarango ngā kupe. O le tinga ina i le whana. Pe tinga ina i le toe ina. Pe tinga ina ina o le lo matua. E isi a wala whengo fie mwhio na whai. E peila o le yele mele o le afterpink. E por kamanga. E amai i tuale o loa pe tu tongi le au nanga. Ai tongi ta i lua vai aso. Ora kambalanga. A tonu e tala whiangai. Ma lau wha asoa na i e le temine e maratua. A le ise kupe kongona kuskupe. E le ma whaiona wha tino lea fo i tu e ngā au nanga. Ai o le wingo la o whamtalanga. A wanga koke. Ka ngoke le imele o i erga ko malusi. A ua fo i le avea lea sao tina. Ma mea ole a avea ma avenga ma mawhai lau ma faufau. O na i tau ma whai a lea, e sili aku lau mea lofa po le lua mea lofa po le tau mea lofa. I le mea lofa alo uso po lo tuangane po lo tua whawhine. E oi. Ia se vai ala i le whakau wha ar ngā me ke kau mwhai e ke e alwe whai. Ai po le a lava. Po o le a lava.
O te noa ele o whea ku lo maku se vanga fui le lo maku o ngai a e o kia kua ngi kim o kia fo ya ki o ko ai e whanga ua maleka tina se o sa o le vai temi o ka magi ama kana ngo marisko i ngai la lo o vea ku ko ngola mo ko ngai ri kai ari to ina ai me kana kamara ari kai ari ka ngo so i fuanga tono ni sila le le ska mai si ka ngai le a ko ai se papa fala o si ka o ile la ngai sa ona o toi ya ngo fo ko inga fa yo le no po ga me fa ole tu wala o le tanta longo ma se fa anga fatia fa a e ma fatia ma fo ile o ia tangata na la tongia a wora fa ka vanga ka ko me alo fo la sautina ele mu o se ka ulanga sis a pole me maua nga ole mua yo maka ma le mua yo le loko e ma le liusua vai yo le mafaufa lus fulu mala fa meru jo te ai le lua ta pera tu e piki le fana wa onga ile tu wa yo onga i se temi lo to mau Scooby Doo papa
Yeah. Oh no. Ole ale umi, olo malanga toy for imai. 'Cause baby, I've been waiting for someone like you. So I gotta know, girl, if this is true. You're so pretty, wish you knew how I feel. I gotta know if what we got here is real. They on fire to your tail. Tell see how I feel, it only you like. Sa over, tali, sitain it, baby, oh. Baby, baby, oh. Oh, teta uina, oh, yo, le, oh, Samoa. Te umai pea, umiti po, oh, sa, oh, mo, oh. Sunga ua, oh, fia, mautinoa. Lemoni, Soon as I met you that first time, know you'd be the last. My baby, my sunshine. Oh, you ain't feeling real. No, you don't. Is this real? I've been longing for your touch. Miss you every second that we are apart. Oh, we're meant to be together, baby. Just me and you, baby. sa over, tali, sitain it, baby, oh, oh. Oh, teta uina, oh, yo, le, oh, Samoa. Te umai pea, umiti po, oh, sa, oh, mo, oh. Sunga ua, oh, fia, mautinoa. Yeah. Watch it. See, girl, I've been away, be still get to know that you always got my love. Happy's when you were right there, right next to me, laughing away my love. Always right here waiting, just to my God, just come back to my house. Always right here waiting, for my baby girl. You know. Oh, my baby, I want you forever in my arms, and I will never let you go. Sa over, tali, sitain it, baby, oh, oh. Baby, oh. Oh, teta uina, oh, yo, le, oh, Samoa. Te umai pea, umiti po, oh, sa, oh, mo, oh. Sunga ua, oh, fia, mautinoa. Lemoni, sa over, tali, sitain it, baby, oh, oh. Oh, teta uina, oh, yo, le, oh, Samoa. Te umai pea, umiti po, oh, sa, oh, mo, oh. Sunga ua, oh, fia, mautinoa. Lemoni, sa over, tali, sitain it, baby, oh, oh. Oh, teta uina, oh, yo, le, oh, Samoa. Te umai pea, umiti po, oh, sa, oh, mo, oh. Sunga ua, oh, fia, mautinoa. Pemoni, O le tasi alo le tātou tunu o le whaingoina o le Western Guide, the Western Guide. Ma i lātou nā oe fo i Bonifacio Samoa, Jana Malasunga Iawino. Ma le toilangina o le pesena o whaingoina pe moni ea. O le ingo sa o le anole o le tātou tunu o le sunga ia Aaron Pule Mangafa. Ma sa va pele o na amantona I loe tangantala na taleni o la musika. Se tasina o whantunga pe moni ea ma le isi whantunga o a whaingoina siva mai. O le ala o whaingoina nei The Western Guide. Ia po o lone ngō sao Aaron
pole mangafa. Eila na pese cowboy fa country music. Olnea ua la wilo ai tono New Zealand. Male la langi le dei fo ia lo le tanto tru. Ile tustu singa o lo ilunga leo le upenga jafa ilangi le Radio New Zealand International. O lo ia fa ilo mai. E teitu tu sa ia pese ia fa country music. Ia ma fa tunga tua ia tanto i Samoa. Yo e kolua ki e o lo fa pele o na fa ngaina. E langi na ia tanto fa tunga. Ile tele na fa tunga tua. E pe ona lausi le fia fo ia le tanto. Tunu. Ia e fa malo tu i fo ile fina o le ia lo Samoa. Ia wae o le nei vai tau ma le nei tau tarfu. E lua me ma wai lau tale ni o le musika. Ale alu irunga longo inga alu ikua. Ona o le toa telefo i o le au faa masino. Ia ma ila kou fo i e faa andi o lantou langona mo lantou manantu i fatunga. O lo o ilunga o le social media. Ia fa malo atu i fo i le fina. Ia wa a le songa le tangata ma le fai musika i le deivata. Ia ele kai ia unga mawai sanga seling. E pe o le mawai nisi o alo pepesi. Fa te ta inga lau stasi o alo pesi o le tātu. O tatu fo i le fatunga ia fa country music. Ia e pe o le ile sunga ia Mr. Cowboy. Ia po le sunga ia Sam Chukun. Ia maraka ko pese fo i le furu ulo le nga ama kamai. Ia sa wailo la ia le o bladi o blada. A ito ia lunei lai dunga le YouTube. E te manta. E ma se e toe whaafafonga ma e mai mo iai. E whaitau miliona i lanto o nau mai mo iai. Ia fo i whatunga e whamaloa toe le sunga ia Aaron Pulamangafa. Ia mi se fo i nei o na ainga. Ia ma nei o na mātunga. E le whaingofi e ia le talen. I le whaalau loina. I le nei fo i whaitau. Ia e malo la wia tūtou. Ia le ono sa malo fo i. Ia le sa ili malo. Malawaenga lo na lua. Whai mai le tala. Whaapea ka ika ngā mō meo speed camera wi tū le awala. Ia o le fuina iei mawenia leo. Ai vai. Wha mai le vai so asa. O le a wha upopo atu fo iai. Mai tu ai ngā tāwale i tā ua o SUVs. O le a wha tutu i au tawha. O ala te tele i tutono o New Zealand. E amatantu lea i lea solua o le vai so asau. Ioi. O le lai whai mai. O le a iai tu tonu o ta vale nei. Ma mea pueata. Mō ta vale e o sao. E le ngatai lea. A eva ai le vai e so fause ta vale o nei pakai au ta whale. O le awal tele. Ia. A tonu nei tonu ma se mea pueata. E le na vans o le la whaungaina. E le matanga halwenga leo whimalanga inga. O le a iai fo i ma trailers. Ioi. O le afa popo ti e mamena o trailer. Ai le o le vai as fola le fa ngai nei trailers. O le afa ngai nei shaso o le nei tausanga. Ja, fai mele fa mtalanga fast full malfa. Mobile cameras. Ja ni usila antoa. Ja mai tolu se fulu malelima o le afai. Mai le fast full malfalda. O le afa ngai na iso se taimi o le aso. E kusa, ua le ngaka i mea pu e aka fo i ele so e ngā kupe si a waria. A o lea fo i o le atu, e ese mai veni o lo wha ngaina, e le mtanga wenga o leo, o le fo la aku i maka vale SUV. O lona winga, ia e mantala mai lea suru o la vea so sau. E oe, e le leia le tau nuu ma le fide mu, tau nuu ma le saunga le mu. Ai le pika ko o le pasi le ngā nuaku fo i le leanga le nāra kai au. Ai alua ku testi al mole meo la ia nga umala ia lea pa le kongu le pas ia ala e ku le ia le la vai lo sa po sa o le mena pakai le rivango la wuli wa family te o te ai le afo le lua tal tolu tala i fai fanua man tala i ta longa le ngana Peritania. Ua ta ela ui
O se tala fia nei Samoa, wei nei si tautua ma se o nanga family noto mai le kampani o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga i atu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Perenanto ni numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe ama naumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Cars done and said. E toa tele whawhine e a mio le nei la tō. A oe, ua whasilisili oe ai la tō uma. Le whāna oe, ua latsa mai le aso whapito o tina. O le aso mea lofa mo lo tina. E le aini upo e whaananu ai le alofa o le tina. O le pae ma le Aouli o se a inga. E sili lona tau i pēnina. O le tau vanga le Radio Samoa mo le nei tau sanga. E sa o le lei mam. Tamaiti, po e mai se video a mam a o ia fautua i le tupulanga. Ia 2 minute le umi ona lafo mai lea i le radiosamoa.co.nz/mama. O le a whaia le se i le aso iwa me i le afo le sfulua. O le a maua ese mea lofa fatsa o waa mo le tina o le a inga. E tatala nei lo le avanoa, awa e te fatsu ai. Ia manu ia tele le aso sa o tina uma o le lalolangi. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. So night, when the
yani mori mai nei vatangi all right that's mai mai le Pacific Land Band van tunga ale kampena se tasio fa ili longo mai Hawaii le telo tu sanga le mutoi tai mai le fa ili le Pacific Land Band le ding va ngola Aouli van Tanavan tu ya nisse mala ngale ma tu mai dai klen stete le ngonto le lu so ya tu veve ya before ya le tosia Melina malo le solo malo foi le sila le ding va ngola Aouli le tama ya sulla manaya mana tua fala au sio kama vo o to malena ya to pikil fana wa onga le ding foi va ngola so ya o no sa pa ka le la uta val ona nga ya to ile pikil fana wa onga Elena isala elum Palestina Lucia ma Ukraine a lot of event wa ile timble even Malaysia me fo le wa ka wo di me lunga Ole valia o initia, malea tudu o Pakistana. Ole vitawinga lo fa yele timbuilding. Ona o sitasile ne o lau ele. Po ai, o whaingoina o Kashmir. Famile whamtalanga o Kashmir e tusalea ma le valus fulu ono afe, square maila, ele tu i matu. Ole tudu o intia. Il va le tusanga ya fi se lau valu sul moliva nga ile lua fe malvalu silia malefa se fulu malefitu afe tangata na mali liwai inisi fitawinga e pe ona o moia le fa momonga ale tudu o intia ya ole sa ye ma ilanto mai I malo a fa tasina tamu fai e fa intitia le tele o le soifua ma uma le toto masa e ma fu mai le fevanta wa I o tudu nei lua E tolu ni vaenga, o lea e va aia, ma wha tuntunuina e lea tunu o Pakistana. Ai se kako aku mo muala I le vaenga o lo wha tutaia lea tunu intia. E tasi le stete, e whaingoina ia jamu, e mai o se tasi nei o vaenga, o lo o fina winai, po ai e pule. O le fu te vai e tui e yei vaenga, e va aia, pe fa tu taia le tunu o Pakistana. E yei fo ilama se tasi o no fuanga. O lea o lo o puleina, ma fa tu taia e le tunu o saina. Ia mai, e le o se me fok, o le fo toi alia e mai, nisi o fitawinga, sa fa pelea, o na faya I tausanga ua mawai. Ai o le fitawinga lata maila, o leva maila tunu o aifo, o initia. O ilan tunu o Pakistana, wala tau ta whanai na ini va lele o lefua va tau. Ale tunu o intia, pe tu sale malelima ia va lele tau. O le wala tau ta whanai na, onga o le uia o le lantou airspace. Ianga, o le mea le ka ke whaia kuai. A mu ia I tantou I New Zealand. E mo ia, ia leo ingi mea whare kongkit, o e mo ia o le ia nei vaenga la iti e tupu mea tātou ma le taunta so I fuanga ia misele alu I lunga o le maluru leo sa ia e leo ini tau o lo whianga I mai tātou le nei fo I vai tau o le tausanga a jalavantu I nai Kansas City Kansas City Chiefs le au laka pifa Amerika va jalavantu to fine ia Agnes Mariner o alofa ma isa ia tui loma le mafto mo le vaenga o le asu ia whaatofa E lei malingi fwoi ona lui mata Pe aisia Masalo ai ona ole o ona Matui tui ona tina Ua mafuai Na le mawasana tala
one's going out to everyone who have lost someone special to their heart. Alofa tele mo to uma. Rest in peace. Check. So le la mala mala so fo lo malo si wo be amo tu ona o isa fa be se pangota le se tamale ai fo se tina wo e so la la va ti le fa tali usilinga ilangi le mo wo se tali ai ui ile e tu mau pia o lo la le le ave sia ile lumana I o te fa tali tali pe matala mai e o pupumi o le langi o se tasi fo se ilave ai mai wo o la mona lava o vai vai loi mata wo le matu lava oi manu e ala fa I mala ai aluia o ia manuia lo malanga e tu mau pia oi Fia male tau sa afia o so malava ele suia sau se aso toi filo ai o o ile na ai o mana o masai ai mo ele lumanai o o fusia fa atasi lo o lo fa o le mafai mai ma o be ana e o la mai lo fa mo nga mo oi ile fa ava vau pangale o le tau tau loi mata o le matu lava oi manu e ala fa I mala ai aluia o ia manuia la malanga e tu mau pia Now, Tassima CJ, le divang o la Aoauli, o misia oi. Mina rita moana nu fan talavantu le dia Aoauli. E po di fo ivang o le fiafi pa opinanti Williams, te ape mafua va befoi. John Leota, le mau jome le tato polakalame. Onga yentu ma tua mau javale umala vai piki le fana wa onga ile tua ia onga. Ile di fo ia solulu ioi. Ala wala wa so ya o nga la ve inga I me ka ngofi e nga ngofa ki a ya o le vinga ka maki ile teng mi fo e tu o mai la e mo fo e spolo ka vo e ka ngofi o le package
In this update, businesses appear to be reducing full-time hires at a time unemployment has stayed static. Stats NZ says the number of full-time workers fell 45,000 over the year and part-time employment grew by 25,000. The unemployment rate was unchanged on 5.1% for the 3 months ended March. Herald Business Editor-at-Large Liam Dan says that may give the Reserve Bank pause for thought. I had thought they might have to do a 50 basis point cut in May because of all the lack of confidence and get ahead of the curve. Perhaps that's less likely now. Te Pāti Māori's apologising for a social media leak. Parliament's Privileges Committee is deliberating today on a haka performed by co-leaders Raweri Waititi and Debingare Wapaka and MP Hana Rafiti Maipi Clark during voting on the Treaty Principles Bill. The party last night posted a screenshot of proposed committee deliberations, including potential suspensions. Ngaire Wapaka says no MP was responsible for that post. It is a mistake that's happened internally which we're reviewing, so we have sent an apology to the chair to say, no, you're right, you've got us on that. Labour's Jan Tinetti says raising the bar for gender discrimination pay equity claims has ramifications for teachers. A bill pushed through under urgency will mean claimants must meet a new threshold of the workforce being 70% female. That's up from 60%. 33 active claims are also being stopped, and Tinetti says some will be in trouble. Secondary teachers only make 63% female-dominated workforce. Is this going to stop secondary teachers from being able to put further claims forward? Workplace Relations Minister Brooke Van Velden says the current threshold has been too low. And that has led to a range of claims where it's very difficult to determine whether or not there is systemic sex-based undervaluation. That's news. In sport, the oldest living All Black has died at the age of 97. New Zealand Rugby have confirmed the death of Bill McCaw. The loose forward played 5 tests and 27 other matches for the All Blacks between 1951 and 54. The fourth-seeded Indiana Pacers have taken a 2-0 lead over the Cleveland Cavaliers in their NBA Eastern Conference semi-finals. The Pacers, via Tyrese Halliburton, have scored the winner with 1.1 seconds left for a 120-119 win over the Cavs, the first time they'd led since the first quarter. The Pacers were 20 points down in the third quarter. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Dawa whafunga tunu so tonga tato tala I vai whanua tala I tala ngana peri jani o le rivaingo le Aoauli mai le vaingo tala fofa tala whatui man tualanga te leo te whana wa onga le watu wa onga o le ria so lulu tala watu te o mai o tau mai le onga I le rifo yasu sa ea onga bo le dansa e no fole le whale Malfu spau tono le tavale tonu le ainga sui o fua onga sao ni mai mo tanto polo kalame masani o fisili ma tali lango lango ni malo si le fole of o le anko sprinter mo ia mi tiafu ma ofu ma fana o le anko anti to ai foi baleuso Wei o langa ian tule poa nani mo au ki lani o no yena ye wanga ma awa o fo I winga o le tau ma jelelele tu I man tu o fanga poroa O le malu lui le poa nani mo au ki lani sfulu whaati kiri mai ngoto le lai le tasi le bidu te te ai le afo le lima I le poa le fiafiana nei O le venga mo le soan tau mo au ki lani o soane le lai le lima bidu te te ai le fitu I le tai au e ono yena I wanga e ono mamafa fo I timunga ma tele I taimi o le fiafi savili angi mai a tai au mai le tu I sau saute I sasae ma solo I nangi mai le tu I ma tu I sasae nisi o taimi o le tai au Toe whaatalawa tuai lea I lo tātou turu I Samoa le venga nei le tātou tala o le tau mo o tau leanga I antu le poa nā rima lea soa tai au mua whautuanga ma lapata inga o lo wha malusia Lapata inga mo timunga mamafa o lo wha malusia pēr mo lauwhanua uma o Samoa o whautuanga mo lo longa o lo wha malusia pēr mo veitafe manauwhanga ia a fia ngō fie o whautuanga o savili malolosi o lo wha malusia pēr mo lauwhanua uma o Samoa
Ilanga ian tula po ana nei fa mai felolo le mafo timu ai pupu e ma losi ma fa tau savili inisio no fuanga. Ola venga mala so anta mo Samoa le anta uluva va solo ina timu ma e ono mamafa. Ola fa solo ina ma losi savili inisi ono fuanga. Tulanga na pio e winga ola tawela nganta mola somala so anta ao mo au kilani fa befoi e alo tanto fa sinumanga I Samoa. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Mani, ma peretania lo mae sa ilimano mo Samoa ia sa oloto tamasese ua malingi loto naitina ole mau ua aula uina le toloto te tele ele ayo se fefe e au solo le pongisa ile vao esa ili otama e momoli na ia lato tau mafatanga lo waki alangona pesio iguleo ele pule ni la Samoa ole mau apule ole mau la valeta ole mau Samoa mo Samoa e pule o e ni palangi tu mau pe mamatala ne fa bongi sa o mata se va ai le fa colone na lava e fai tu la fono uma mai malo au fatasi se o ai inga fai e papalangi e tele lava ina fetena I matatu manga masani Samoa lauanga nuku o taule loa lauaki alangona pesio iguleo ele pule ni papalangi la Samoa ole mau apule ole mau la valeta ole mau Samoa mo Samoa ele mafai e vai na tenea le alofa ele mafai ele mafai ele mafai
e a mau i ka o ni yo na e para si ko i parta e lu vai ta vai ba ni ai su o ma ko pa ku yo ko no e so sabata se ka ni ba ni ya ma ku no pa sa ni ma e no vai ke a ke i ni yo la de ke yo la i mo po wa i ma won sala tanga sa and no le force kan ba ku yo pele i lo wa nga pa ma ya ma ho lo pele ha i lo wa nga Pulo utino wa oma te ia ina lau tupu alilo yeah ne I e fa apea funa ua o iso le aina o fa atali I le vai se imanino ke lafu ala vatama se ungongo Epo ua fo I aele o lango E asa o le faiva Aile asa le masalo Wala valia le faafetai mo le faalo alo Yeah, yeah O anga lava nei o mafutanga Esa o ai hulanga tupulanga E uma o teire o fo itama O mea lilo fo ilualia ina uma ileala Paratayang since there you go full time vidaranga Only because we look forward I love future Una best up at me, I love future. Am okay now you go. You meet pathways now for sure. Take a man you like him, yeah. Me too, but move on, yeah. Wishing you all the best. Me wishing you all the best. Yeah. Oh, I'm a lava name. Oh, my futanga. Is that oh, I hulanga to pulanga? Tele o aso tele fo I tau sanga O umai tau pea sunga wanga Yeah Se mulinga fo I le tene ale se fi o le ata E fai o lo fa apa pomua o lo se I fanga Te fa amawa lunga e te fai tala Te va ai mawa lalolo ufa atau va Tau nuku ai le upu Do not judge the book by its cover Susu e ma e fai tau ia e malama lama Yeah, yeah O anga lava nei o mafutanga Esa o ai hulanga tupulanga E uma o teire o fo itama O mea lilo fo ilualia ina uma ileala O anga lava nei o mafutanga Esa o ai hulanga tupulanga E uma o teire o fo itama O mea lilo fo ilualia ina uma ileala E oi se mi ato ma young Davey ma DJ Dave le rivango le Aoauli fa jalo fa tuai ma tua a beta vale umalava e misele fa na wa onga lutu wa onga pa malu fuspa usu yo fa onga fa isa koma ja tok por kala mu silma jali le afolo to Puni mai no utu E te so ona e ma a apa mai Ma futi atu lo ulu
to ya upumatala Lulumia ilo wangasala Wa efa anana ya umea na pai Oleva ona umai Tasangi my love telefoni ae e tula ima e alu ifa Oh winga ia e te no for mawai e te mana o te masalo salo Wa e ata e mafa ale o te le mai le sanga tolu o tala noa Ao tausa e umale a fula ukuka ole ko pai koko Samoa Sole tango la sipuni tango la Palusuka ta ualewa uma Le falawa matale pule o e pepi a nipuka O tele isau ise umukuka O tele isau fo ise palu tusuka Na o sawia te oe o na o le tapa ai unga O le pa ai poi ponga le wanga mosua ya so uma Love
Malina Queen Poki le rivango le Aoauli ina walus full tassi balafa bedu to ten ele tulai tolu to fa tan lo fan tuai ya ba fe ole tuai ba wo mail to tua le radio Samoa le rivango le Aoauli le tu wa yo onga ana ya no ma fa na le fo ya so lulu to lua so onga le fo ya so na ta to le ele so sa o tinda ya to tinda no la onga yo no to le on bona sa no fu le fade Ola be we ngo foi for the way mai. Ja, le ring fa te lo so le manu lo mo le fulu, te wa mai se si o top. O fa linga mo mo. Ola wa sauni ai la for I casa beats and appliances. Ja, tanto fa betone ye be o da bas di ai. Wa la no officiële via lo tanto. Tro ole fa betone lo fa solo ile ring for I solo yele se for fabric. O lo yel no for tolo mano for single se lua mai le iva tala ile via so iva tala ile via so in mawai la moeng la seti no for fabric o le no for tolo mano for single se lua na le iva tala le pe meni ile via so o le moenga queen size mai le fitu tala ile via so fitu tala ile via so e mawai la moenga queen size iPhone 13 se fulu lima tala ile via so fulu lima tala ile via so e mawai la iPhone 13 Male Smart TV lima di silon na tele ile da o se fulu lima tala ile vaso se fulu lima tala ile vaso mawai ya la Smart TV lima inisi lona la tele. A few on the le fafi to fa Great South Road down e Otahuhu ya po le tolo fi to even Great North Road Henderson vala yele oval se lua lima fa valu mo nisi fam talanga oval se lua lima fa valu Ye mo Henderson ma o Tahuhu fai lo yena e fa fonga il radio Samoa le fa salonga mo an tuai sambia lo for da maile casa beds and appliances. Malay to filing mo mulli o le tovanga ale radio Samoa le to sangola samti na e sa o le leima. Tamaiti po e mai se video mam a o ia fautua I le tupulanga. Fautuanga ma fio na whapea. Wha mua le tua I so se mea e te whaia. Ia maua pea le ava ma le whaaloalo I so se tangata. Aua e te nau tele I lau telefoni. Whai ma wha mano lo ma fau. Tau anga e te talo e foa I mai le poto. Po le ala le fautuanga. Po le o te mam. E sang mai le alofa. Ia ma le nau ia e maruia. Ia 2 minuti le umio le video on a lafo mai lea I le radio Samoa.co.nz/mama radiosamoa.co.nz/mama Ola fa yele se ile srelidi ya so ivo me ile afole se fululua ile Aoauli ola mo ai se me alofa mole tina le ainga tala le avro le tibri awore tuai maru tele le sautina I tina uma ole lanolangi Langala winda le dia fa moe e company nei le tui Samoa Manhattan ile tuantusi le iva fantasi Dominion Road in Mount Roscoe le fayele la to dinner ya bo le Mother's Day dinner ile aso for le ding le PFF boutique le iva lima St George Street I Papa Totoy ya maletanoa ile tasili maiva oni hanga mall ya e telepa umola sa tina mai le lus fulu fans futala o top se tina to mitai ya male lima se fulu pasene na upa uai le tele o tanto lo ya male Sweet Secret Cake House ile tolu Station Road I Manurewa e mawaye ya tanto kekena ya awala wafuanga ale ainga mtona I ole fai unga ole nei fo iwe yaso Nou, die zit nou aan toe veiling alom toe bij de officiële radio Samoa in de Walus voor Lima we doen zo meteen hele toon te meten samen bij moltaan toe programma officiële meteen 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
kama sawa lava fa mole mole be ai foi se lo fatua fa ulusina fa misa misa wali kenge sawa lava fa mole be ai fa fa fide vai soa fa so como wali sole sawa lava bisma umama be ai foi se fai lele fai se se fai pancake wali su sawa lava fai la tama sivela ile musica Samoa, tasilima ibatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ibatolu, amo.
Temi Lunga Lawan Chile Radio Samoa le rivainga le Aoauli lewa afa tonu le tulai tolu e wa tala toi formula lenga mole fana wa onga tolu fitu tasi lima i tolu fitu tasi lima i tolu ya le lengi o ama yu tolu fana fa tala fa tu i ma tu ma aba table uma o le danga i anto piki mai yu tolu fana le tu wa yo onga i le ya solulu yo o anto mi sa fa ile onga li tumaiti sa Jamalisa e tine le valang mai le tanto lo mera na talento tolu fitu tasi lima i tolu fitu tasi lima i tolu ile va inga le sao ta vale tono New Zealand e tolu ni va inga o le o mai on fa ngaina ma lo fa ngaina pe le tibidei o le va inga mo o le ya tanto speed cameras ya po camera fu ye fa nga le tutu ye uta fole wala lua o le da ye vans le lo ye tonu speed cameras tolu e ma fa na fa nga ina fu ye le ya la ko me fu ye fu ai le sa o ta vale lo no inga bo tolu ai mai la so lu o le ye so asa e ye fu ile si va nga fa popo ele o nanga le ala matanga le le o le a su e ta to ya avita vale sa mai le solo o le vai so asang o le silila o le ale vai nga fa popo le la fa nga ina le e tuli manta i ai ye pe sia ki le sa tantu ta vale tonu o le sila mai le solo o le vai so asang alo so mel tali li tamaiti e mai vala mai le tantu no bera tonu fitu ta sili mai tonu as frele fa yele tantu sei po yo tole la marmalo le fa longa o saunia e le fale of le Uncle Springsimo yele mi jafu le uncle o le auntie ya maleuso andoi ma ofu ma fa na fatla every till man out that for me don't let it the never pack give me pretty face ugly girl can't see me not pretty so me do my little shimmy fat but the waist still skinny I'm so good that the man I get clingy I'm even weak when I do it up the henny Desmond has a barrow in the marketplace. Molly's a singer in the band. Desmond's sister Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, life goes on, yeah. La, life goes on. Oh, bloody, life goes on, yeah. La, life goes on. Desmond takes a trolley to a jewelry store, buys a 20-karat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Oh, bloody, life goes on, yeah. La, life goes on. Oh, bloody, life goes on, ooh, yeah. La, life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she's still singing with the band. Oh, bloody, life goes on, yeah. La, life goes on. Oh, bloody, life goes on, ooh, yeah. La, life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly's a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, life goes on, yeah. La, life goes on. Oh, bloody, life goes on, yeah. La, life goes on. La, life goes on. La,
Los fultolo minuton talo lei to live fava vi fianga mai Mr. Cowboy Bo Sam Chukun. Living on Aoauli Obladi Oblada. Polagalam fan now, Silver Tally, Langlang in the Mala Seal for the awful uncle Sprint to Moyami Jam for the uncle Auntie Maleuso Android Ofu Ma for the fun all Jam Malu. Moelo on Facebook, Instagram, Male TikTok, and the line to you later. Mole fan out letting for Ivang on Aoauli Tolu Fitu. Jasi Lima, Tolu Fitu, Jasi Lima, Tolu Awana Lamb for your bawai. Le sound travel to be the Tolu Silani to meet more or speed cameras. Lower or speed cameras, Tonu vans. Tolu, or Penganye for I Leoli. Later 2 years for the motor. If while sound time to travel. A year finger foe, or Lena for Popoy, Leon. Meilwees voor Ilona Salua. Ole aanlaat ik wel aan mijn volk. Leo de aanval op jullie te beetje mij leven je zo vol, leven je zo asam. Ile Salua. Zo wel dat. Nou dat we toe aan de Aoauli longal program. Lona wingala te bellen zo met de Italië even Aomelia. Tolu fitu tasi lima even tolu sabi sela Italië. Tolu longon tonol tanto. Zeg je van je van jongen. Alle day voor je vayas. Voice alafa ilo umotu te paile tu rasivi o ubolo pe ote lo atuai ole la ole lonu ole la au su amalie pe ole su kama insidie ole utuku wane ia pia itotonu ole falema. Say my darling, so far away. Tile o tile ngalo, ngalo la wa mi o fa a few lotoe. O te mana tu ala masani, tele ile fa amatani tani, so far away. Dear la upele to atasi. Security, baby, oh, say more fiti. Now, mulumu emo emasia, fa ata avili. Esiva mai se uosi, baby, oh, say more tosi. Vai, baby, only wire o se telefoni. Fofogamua now pesa puni le rivango la Aoauli male pesi no foi sala failo mut tolu fitu tasili me tolu numero na tala to mai ti talofa kiki la no le linti yo fa mole oi lo ngo Boneta. Oi? Hello? Ia, oi lo ngo O Boneta. Ia, o mai eli boneta. Bonita. O mai oi? Meu favorite. Ia, sai no la ongol dias. Naka ko faile ole writing, na faile PE.
Writing mo le PE. O le tau writing le sa fai li bonnet. O first fight the PE, o mala fight the writing. Kelsey the keep. Ia, o le ala tau PE le sa fai. O anta longa sa fai. Netball. O ina nga malo. Fred. O ina malo. O le kamai o gako. O ko au nga malo. Marai. Ia. Wow. O le tau au na malo. Huh? O le tau au le na malo po se si au. Nice. Was it your team? Was it your team that won, or was it the other team? My team. O yo le right team. So le ava me o le PE. Ia o ala me sa fer go right. O mala alika gole paka. Faile train gole paka. Le ia ua mawala tali o le taf sili famonu. Ha? Ua mawala tali o le taf sili. Ha? Yes. Ia o le ala le sia wala le e faia e amantang le veas fo so soni e le pui o le sanga le mulunga la wala le fa i titi le o le sao tavale. Pakau kia pakau. O le hana me vai? Ia le ring fa tanga ponet au tanga ba fu tamal tanto por la mele un chulo ngon tono le tanto sei ia ia le ring e mo mo se sil tali o le tanto silina se tanto wola I le afo e le think a minute join telling mai ia ona va ila ia le pe mo se sil tali o le city por la le sia wala fa ia wala e se mai le van o le la fo camera le au tafole wala ia ma leo ia tu ben no fola tu tavole mala tu me Just think a minute. It could. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Jesse Owens was a world-class athlete in track and field in the 1930s. He was told that because he was a black African-American, there was no way he could win against the white Nazi German athletes at the World Olympics in 1936. That year, the Olympics were held in Berlin, Germany, and Adolf Hitler, the Nazi ruler and dictator, refused to even look at the African-American athletes. The white German athletes were cheered and praised on the field, while Jesse Owens and the other American athletes were insulted and laughed at. But Jesse did not let Hitler's cruel, evil prejudice stop him. In fact, Jesse was even more determined to reach his goal and be his very best. Don't forget, one of the greatest pleasures in life is doing what people say you can't. Jesse made mistakes in his first 2 jumps, yet he did not let that discourage him. Then, on his last jump, Jesse won. He even won the other 3 events that he competed in. So Jesse Owens came home to America with a record 4 Olympic gold medals. There's a Japanese proverb that says, if you fall down 7 times, then stand up 8 times. We all fall down. That's okay. But to stay down and not try to get up again, that is sad and serious because you're giving up hope. Remember, we all fail, at least the best of us who are brave enough to try something new. So just because you may lose sometimes does not mean you're a loser. The famous inventor Thomas Edison said, many people who failed in life did not know how close they were to success when they stopped trying. So when problems and challenges come your way, even when you fail, you can still choose to keep going and reach your goal. What you do with a great opportunity depends on what you already are. And what you already are depends on your years of daily choices. That's why we need Jesus to give us his inner strength and perseverance that is greater than any obstacle we face. So you won't ever regret it if you ask him to take control of your heart and life. From this day on, just think a minute.
na osana Pamanulo na lofa Pamanulo na biina Nidi kuma ala langaleri Ai soli para ila lole fili Ya ala langaleri Bepese na osana Pamanulo na lofa Pamanulo na biina Nidi kuma ala langaleri Ai soli para ila lole fili Soli, soli, say soli Soli matu ai soli Say soli la lole fili Soli, soli, say soli Tu ai soli, soli, say soli Soli matu ai soli Tu ai soli, soli, say soli Tu ai soli la lole fili Sufogamua tofai fiu talapau malapese soli le fili le divai o le fiafi tolunga tuele polgalambeda o le think a minute e le rifo ia Aoauli o le su tofi o ia Aouli o le solu kau fast forward la ki ka ko wa e la ngan tuile tolunga tuile malmantu polgalambeda malafana o silvatali le divai o le su tomaiti vai ia o ngai fai so soni nai le tau ainga i le whainga o le kukwa
Ya ole vacuum ina ma le tapere ina ole taupotu mano no lo potu. Ai le tanga meva ai le la pis. Ya ole pauanga vai mau mea onga. E kere anu ke fai fafia. E kere anu ke fai popo. Kere anu ke salakau. E kere anu vui lele fai umangi ya. Vele ngā vau fefi. Sala maingi ya. I vau a povi. Vele kere ole laki oko. Pai o mea o ngai whai e tele moe ana nei. Vai malaunu tu moe malaunu tu ala antai au. Peloa i lea so for waile. O mautau le whanau. Maru i tele nei vewe tamiti whau. Tai maa tu ala whatu. Tau whansoi fua. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Lewa 22 minuto njano le tulai fa Samoa fa te tele mo le tato ma tanga mai le Aoauli ana leila ile tulai sfululua se yo le before le divine ole fiafio la singa na wele to mali ile tato ma tanga poto ala to tai e fo le tai mi ele antoi alon va le pologala le fo inganga I fo faiva ma le fionga yale anto severe da mai antala mai Australia ma tunu ole Pasifika. Ja, mi se antonu se ole lalo langi, ole pologala me fo I ole malu I fale. Ile hafi vnemal van tu ja e mele palamo marisi fo yo ana malo fa alongia. Ole anto baf taipe a mai anto talana mai antonu ole lalo langi feilo ia ja antayau. Ja te ia ele tu alo to soi fuma so de yola. Ja toi fa o wina le tanto baf tanga. Mangalo so leo lo titi fa tamal de fiafi. Maru ye tele la singa o toi. Maba ai le masin kara kupe ki o sola. Tolo imbata utu male penisula mai bolino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu Sulungia ya umasia uhani a omasa balibali le pasina se Yesu solo ya Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ye mama atene matama Olo sisi vai ma prepese matata la tulele a oma de ilano ole ni na o masia ukele Ele mafai nanga ona ngalo le tafe ma